siis täna väljaku kohtunik Grigori Osomkov, esimene abikohtunik Jaan Roos, teine abikohtunik Raul Kaivoja. Täna siis ja vaatame selle rünnaku ära ja läheb ja löök tuleb siit välja mängida. Mis Cherezovis siis. Ja nüüd Paul Kasti, Kotenko esimest korda sekkub selles mängus. Ja Laabus annab palli siia. Pauril sulu seisub ole, aga otse Kotenko. Nüüd Kastis kolm meest on juba olemas, tuleb pall taha posti ja ei jõua Platnikovile kohale. Ja tuleb löök ja seal ees on Kolovjov vaba. Ja Kolovjov lööb, aga läheb taga postist mööda, aga päästest oli ta piisavalt lähedal seal viie kasti joone juures juba väravale. Aga kohe transil võimalus vastu Sakarljukal. Anderson on ees, Sakarljuka lööb ja tuleb Kolovjov ning värav loeb ja Kolovjov selle palli sinna võrku suunab. Nii et Kapper ise oma võimalust ära ei kasuta nii 41. minutil. Siit värav kohe vastu tuleb. Antakse siin edu, pall on kastis, Sassev käib korra Parkovile vastu jalgu. Ja Plotnikov, väraval, pall on väraval lahti ja Eduard Kolovjov teeb seisuks 69. minutil 2-0. Nii et Parko kõivad kasti Plotnikovile edasi, Plotnikov võtab siin ette ja Kolovjov saab seal jala välja sirutada õigel ajal. Aga kasu nendest võimaluste otsimistest. Ja Trans on siin juba pikka palli mängimas. Ja eksib Grauberg, Parkov saab sealt löögile ja Parkov lööb 3-0 ning tundub, et nüüd on see asi ka otsustatud siis. 74. minutil Dimitri Parkov seisuks 3-0 ja selle värava võib siin Sairin ning Graubergi kapsaed oli kirjutada küll. Plotnikov. Plotnikovil ei anna, et Mihailovil on võimalus ära lüüa. Ja ei õnnestu. Nüüd Peter on oma kiirust veel. Ja noor poiss jaksab küll. Ja saab ka Graubergis seal mööda. Aga Grauberg siiski viimasel hetkel keha vahele paneb. Ja nüüd ohtlikult taaskord Kolovjovil võimalus. Ja Kolovjov kasutab taaskord Tammeka eksimuse ära ning 79. minutil teeb Kolovjov juba 4-0. Nüüd seal väga raskesse olukorda pandi Pehter. Pehteril tuli kiiresti reageerida, aga täpselt Kolovjovi jalale, aga Mihailovi poolt hea minek sinna ette. Ja on väravas see pall. Nüüd jäi märkamatu kohe siin värava autor. Aga ei õnnestu Kotenkol siis. Ja tundub, et see mäng siia keskväljale ära lõpetatakse. Ja nii on. Narva Trans siis 4-1 selle mängu võidab.